Pentref bychan ydy'r Gerlan yn swatio anghesail y bryniau uwch ben Prifathro yr A5 a pentref Bethesda yn Arfon. Y brif olygfa o'r pentref ydy chwarel y Penrhyn, sydd yn parhau i gynhyrchu hyd heddiw. A pherchinog o chwarel a stad y Penrhyn y Cyrnol Pennant, bu'n bennaf gyfrifol am adeiladu nifer o ysgolion Dyffryn Ogwen. Un o'r ysgolion sy'n cael eu cydnabod fel ysgol ddiwydiannol o'r ganrif ddiwethaf ydy'r Gerlan. Ym 1872 rai misoedd wedi adeiladu'r ysgol, trosglwyddwyd yr hawliau i ficer a wardeiniaid eglwys Glan Ogwen, a chychwyn blynyddoedd o ffrio a dadlau rhwng y capel a'r eglwys, ynod iawn bod ambell i gapelwr reit enwog wedi bod yma. I wrthweithio dylanwad ysgolion eglwys y Cylch, perswadiodd Sir Hew Owen a'r parchedig John Phillips y methodistiaid Calfinaidd i gyfrannu arian mawr tuag at adeiladu ysgolion annibynnol, a bu'r gwrthdaro rhwng y capel a'r eglwys yn hynod o anghristnogol ar brydiau. Ond yn ddiweddar, un ysgol fu yma, a heddiw yn diwrnod cau'r ysgol honno. Ond fel bob amser, tydi'r hen foi ddim yn plesio pawb. Yr rhieni fe'n trefnu'r dirnged olaf a chyfansoddi cân plant y Gerlan. Mr Albert Williams, chi di Prifathro ysgol y Gerlan. Da ni wedi clywed llawer o sôn am ysgolion rhyw 20, 50, 10 ar 20 hyd yn oed o blant yn gorfod cau. Ond pam fod ysgol fel ysgol y Gerlan gyda 120 o blant yn gorfod cau? Wel, yn fyr, roeddwn ni wedi rhoi cais ar ran y rheolwyr i'r Pwyllgor Addysg Sir Gaernarfon fel roedd i amser hynno i roi ystyriaeth i'r posibilrwydd o gael ysgol gynradd newydd i gymeryd lle ysgol Gerlan. A roeddwn ni'n rheswm am hyn wrth gwrs, yr ysgol dros 100 oed a amryw o resymau eraill. Ac wedyn, wrth gwrs, dyma'r Weinyddiaeth Addysg Caerdydd yn penderfynu mae gorau fyddai i'r ardal i adeiladu ysgol babanod newydd rhwng yr ysgol yma ac ysgol Pen-y-Bryn. Ac wedyn, o ganlyniad i hynny, bydda'n rhaid cyfuno dwy ysgol, ysgol Pen-y-Bryn a ysgol Ninaid. Wel, mae pob ardal yng Nghymru yn hoffi brolio i henwogion. Oes na unrhyw un wedi dod i ysgol y Gerlan sydd wedi dod yn adnabyddus drwy Gymru gyfan? Wel, ges i gipolwg ar y cofrestr derbyn yma, dipyn bach yn ôl, ac o'n i'n gweld, mae hwn ddiddorol iawn, o'n i'n gweld bod yna ddau beth bynnag sy'n dod i glo. Mr Allen Ogwen Williams, diweddar Mr Allen Ogwen Williams, oedd yn byw yn 12 Stryd y Ffynnon, ac hefyd yr arglwydd Goronwy Roberts hefyd. Oedd o'n byw yn 19 Ffordd Gerlan. Y ddau yna wedi cael rhan o'i haddysg yn ysgol Gerlan yma. Mrs Mary Williams, fuoch chi'n ferch ifanc yn yr ysgol yma? Fuoch plant chi yma? Da chi wedi bod yn athrawes yma newydd ymddeol dwi'n deall? Ie. Sut ydych chi'n teimlo gweld yr ysgol yma'r fi'n cau? Wel, mae nhw dimlad i gan cymysg chi. Mi oedd angen ysgol newydd yma. Tona neuad yma. Oedd na ddim cyfleusterau ta. Oedd nhw'n bod ar draws o'r hen ardal bob tywydd. A plant dosbarth erbyn o bawb un anyn nhw. Yn gorfod mynd allan i'r toilet ag ati. Ond ar yr un pryd, dwi'n meddwl pan mae ysgol pentra yn cau, mae chalon yr ardal yn mynd i ddioddau, dwi'n meddwl. Maen nhw wedi tynnu capal i lawr yn y gwylod na, a rwan mae'r ysgol yn mynd. Mae'n deimlad digon trist, lle mae ddistaw. A dwch chi fyny yma tua 2:45 o'r gloch bob prawn. Mae'r mama ifanc wedi hel at ei gilydd, a maen nhw'n sgwrsio, a mae yna gymdeithas gynnas
glos o yna. Da chi glywed oedd yn deibio bron y lle chi? Wel, fydd hwnna ddim wedyn ar ôl gwyliadolig. Fydd hi'n dawel iawn yma, dawel fel bedd yma.